Oke guys, kita kali ini mau ngetrip ke Semarang bareng ilegal no counter guys. Ih, datang lagi guys. Oke, kita kali ini mau ikut bersama Tisal Group guys. Kita ada dua nih, Tisal berangkat 2 bis. Kita baru di garasinya Nagita Transport. Oke guys, ikuti terus keseruan kita kali ini. Jangan di skip ya guys. Oke, dadah. Tuhan Yesus tidak. Nah, itu udah rekam.
artisnya Kid Panda. Kamu foto nggak dikit Panda? Di sana yuk. Oke guys, kita ini baru di Dusun Semilir guys. Ya ini baru ngumpul di sini semua dari berbagai PO guys. Ada banyak sekali PO-nya guys. Bisnya di sini banyak sekali guys. Lebarannya anak mania bis nih guys. Ini ada Nagita Transport. Kartosuro. Agam Tunggajaya. Manida turun. Wes kan Mas Kafe. Wes. Itu bukan mastak tuh. Bisa Iya, bisa oren. Tiket berapa kalau Mas? ya warnanya itu. Saya masak warnanya kuning. Kita
Kenaro. Artisnya bisnya ini guys. Weh, minggir, minggir, minggir. Kakak. Dadah.
Oke guys, kita baru di Dusun Semilir nih guys. Kita selain ikut trip ilegal no counter, kita juga main dulu ya guys. Mumpung kita di Semilir nih guys. Ya kita baru masuk di apa ya ini ya? Kayak terowongan masuk Dusun Semilir guys. Guys, Bapak sama bapaknya tangannya satu dijaga. kita jalan-jalan dulu ya guys. Hai. Halo kakak. Halo. Kita jalan-jalan dulu guys. Ayo sana. Oke, kita sudah melalui lorongnya guys. Ya, udah lihat.
Ya, ini kita baru ada di Masjid Agung Jawa Tengah ya, guys. Kita ngumpul di sini dulu, habis ini kita lanjut trip lagi ke Kota Lama. Nih artisnya nih, Kids Panda.